Nangli inutvet tong thakthak ma mate? Neli inutvet kali do, neli kethak, neli kethakdunbom lapen te neli along bang 25 bak do kethak arleng. Nangli labang ke pilo bainong ta pikbomlo ma? Pikbom, pikbom. Di, tangte labangso small industries pulo nanglitum kopipi api ri se longpon-ikji na? Ladak neli along ke mane Karbi a-traditional ahormu an ke neli mane thakponbom, lasi la traditional ahormu si neli thak. Kosonlo, choi hongthor, jirpan, ke la rikong, seleng, mekok, pini, jarong, bangkok, jirpan, la kadokave tame lahai thakponbom. Bang mane lason anamisa arpini ni do pulo tangte hedi mane lahai Karbi apinteng nangji pulo tangte order nangpilote neli dak pen pidunbom. Nangli pidunbom di, a-set lo ma lake? A-set lo. Di. Set nangji pu sitame set ta pidunpo he. Anke mane ke lason mane kache rikong chot ba, choi chot ba, pini chot ta lake latum mane kehang lo sitame gute set nangji sitame pidunbom lason ta. Kalang di. Tangte nangli la jitu ilitum apindeng. Neli methang kemathapon ta lasonlo labang, neli laso jitu neli keklempon laso Karbi apindeng. Kemathapon neli sonni kemangpon, sonni kemang pensi laso akam mane pangchengponlo hedi. Isi abang ke rong la lok mane la sarpimar atum punoi, korjang atum punoi ta mane lason school dun pen ha biri bupo mane government along ta thangta longdunde, lapen sarpimar atum sitame kaprek thangta chongdat athai ave. Anke rong malom ke kosonlo kepupo, ningkan isi kelong pen mane sekni kasi mane chongdat athai ta duchot titi. Ke-e apor, sok ke-e apor, ke-e kesom apor, lapen te kirim kibi mane sok kerot apor. Laso abangsi son chongdat mane avarsai ta duchot titi, lasi baki khini mane lapen pini an abang ke chongdat avarsai sungkung titi lasi mane akesung do-o titi jalo so-arlo atum he, laso mathasi latum tame asapso nelo lason jongsi ne klem pulo tame avarsai pipon. Avarsai mane pipon longpo. Latum ta mane hem kasuri aphan mane osomar aphi mane pencil nani ko pini pini hem mane dorkar isi suli unpo. Laso matha pensi latum aphan pensi mane neli mane klempon pangchengponlo. Lapen te isi abang ke lasonlo, Karbi apindeng, jitu ili Karbi a-traditional Karbi kopima laso apindeng amukha kadokave aphan ta pachingthangji aphan ning hang-o, lapen te laso apindeng ili kachingthang chot kali, ladak methang Karbi Anglong chot kali, kaprek adim along an tame laso ahormu mane paleji kepachethangji aphan ning hang-o. Lasi mane non mane neli thang atovar lahai chinine he, sitame ining kehang abang ke lasonsi ning hang mane kaprek adim along ta lahai Karbi ahormu lo, lasi Karbi atum kachingthang Karbi apindeng lo pu laso ahormu abang kepaklangji abang mane ning hang-o. Dei? Tangte la, Mane non neli along abang ke neli ke machine ta kali, la mane hedi methang la kol hedi laso therang pensi thakbom, methang lason harpi pen ketur ajat hedi kechokche pu ajat ke avelo. Ajat amang punoi, hiyap amang punoi, suvervo amang punoi, ba la thengpi arong ta ajat mane vo lahai pini an hedi choklimlo. Mane kechokche pu ke avelo. Sitame bang akhei atum jitu la Karbi akulat along ta dokok titi he, sitame kaprek bang akhei akulat along mane latum along ke, mane latum ke machine pensi kethak, lapen te amang amukha hedi kechokche do-o. Tuilok vo pusitame ba thengpi arong pusitame latum ke hedi kaprek dak titi. Ili, jitu ili a-traditional jitu la Khongrong angsu pusitame hedi latum abang ke konane pachongpeng pahak pahuk lason dokok titi. Lason pini det titi amang amukha hedi kechokche dopik latum along abang ke sitame ili laso amang kechokche pen jitu hala thengpi arong ba ajambili athon punoi mane prek dak titilo. Pini he hala arje he. Arje mane nangpaprekdunbomlo. Nangpaprekdunbomlo, prek dak. India ateng kalidet, lason cheplangbomlo non he. Lasi neli abang ke methang iri pen harpi pensi turpo, lasi aphrang pen koson ma laso atengsi mane pini pachevanthupo. Pachevanthubomlo non abang, lasi neli kethak ape ari hedi majok he mene hedi non angko abang ke hedi kadokave ta choklim, lapen te mesen pusi neli mane sok hedi nephan sonsi mane kecharjulong neli mane ke-ok. Amang abang ke la along ke hedi choklim pu ajat abang he. Laso abang ke hedi so lasonsi kecharli ke-ong ako neli lasonsi kipupu kethak atum aphan tame amang abang nangtum abang pachoklim pachoklim tu. Chokche sitame pachipripo, ako pachiturpo. Lasi pachoklim tu amang abang ke lathe. Neli det le kachingthang kali, bang kadokave akhei atum aphan ta kethan tame joike nangji lapen te lake Karbi ahormu binong lo, Karbi ape amang binong lo, seleng amang punoi, hijab amang punoi, ba longle angphar punoi, ajat amang sitame pachoklim nangji. Lasonsi neli mane hadak im kethak atum aphan ta pubom titi. Lapen, lake 2012 aningkan pensi neli pine hedi klem he. Sitame 12 sitame neli 2019 along pen abangsi bisi abangke pine household abangke therang hini humthom lason do, mane hodai ta hedi, mane han hajira choponpo, methang thakpo, hini humthom lasonsi do. Sitame 19 aningkan abang neli hum nerkep ne dolo, lapen te 20 aningkan abangke hum kep an dolo, lapen te anke la non pining an abangke, pine hum koi ra pho an non mane thak ponbom non. Ke la kethak kachivur atum abang bang pho do. Ke la kol atum abang bang koi ra pho. Ekma along pen pi ri di pak. Ini thak pini pulote kethak aling lo lake hedi, hala alangtum kisuman atum kesodet, edet ba hem ko pini pini akisung keboi lason ta dokok titi masi thok atum abang edet lason ta dokok titi he. Sitame lapu anangtum nongsi abang pini et pulo tangte hedi, chiklo ejon along. Chiklo ejon along 100 piece. La-an 100, 150 piece lason abang lo. Kalang di. Nangli te labangso chiklo ejon along pak pharo isi long di. Lapen laso abangke pilo nangli kaprek aphan tong kipidun thu ma, mate nangli methang tong dak hem tong, jitu nanglitum Donrap Small Industries tong mane laso abangke mane jorpon. Lason lo neli abangke dak hem kevang atum aphan ta mane jongsi nanghumri puke dak neli hem ta pibom. Lapen te Karbi akulat Diphu malom ba lason hedi. Pidunbom titi kulat, Karbi akulat alongsi neli thondampo. Thondam-ikbom di? Methangsi chethondampo. Lapen te, ahon men tuni apor do chela office along hedi. Jordam, pen di titi, jordampo titi lo. Kalang di? Methang kulat abang non man chingku longle la. Lapen jitu, labangke mane pingtung neli ta mini ninghang olo he laso hedi kapi, pi kethak pen mane ko-ansi ali do ma ave ma ba koson ma hedi. Neli pini